Meng Chance war et, datt ech vum Syvicol aus direkt concernéiert war an eis Gedanken och do scho gemat hunn, wéi mer kënnte ganz schnell reagéieren. Mir hunn eis Plan de pandémie erausgeholl, mir hunn direkt Plan de continuité opgebaut an och schonn hei ausprobéiert, éier mer iwwerhaapt dat an de Public bruecht hunn, och direkt hei de Service komplett ëmorganiséiert, vun Ufank un scho Prioritéite festgesat, Leit drop gesat, souwuel an der Administratioun wéi bäi den Aarbechter an och do a Schichte geschafft, d'Leit schonn ausernee gehalen, wéi mer nach guer keng Consignen eraus waren. D'Entreprisë rappe lo erëm mateneen un, si se selwer awer nach net esou richteg gerüst. Dat heescht, mir mussen hinne lo erëm hëllefen, fir an de Gank ze kommen. Do musse Chantercher erëm nei opgemaach ginn, mat all deene Procédures och de sécurité, déi elo zousätzlech musse geholl ginn, wou mer eng Hand upaken. Ee vun eise grousse Problemer ass, dat mer eng Europaschoul de 15 September wëllen opmaachen. Dat ass e gréissert Gebai, wou 300 Kanner solle erakommen. An de Moment ass nach gréng Wiss. Kënnt Iech virstellen, wat mir elo op eemol verspellegt ginn, fir Entrepreneuren erbäizekréien, fir d'Firmen ze koordinéieren, well mir hu elo e fatzege Retard, deen opzehuelen ass. Wann ee wëllt sécher sinn, dat d'Leit geschützt sinn, dann duerf een a jidde Fall se net erëm a grousse Quantitéiten beienee féieren. Wat fir äis wichteg ass, dat ass de Moment, a wat Prioritéit huet, dat ass, datt d'Leit sécher sollen hei wunnen an d'Touristen, déi kréien hir Chance méi spéit. Mir hunn e ganze Programm op d'Bee gesat gehat, deen elo flaach gefallen ass, e grousse Liichtfestival hei organiséiert, deen éischte Liichtfestival hei am Land, mee mir hunn alles ëm ee Joer no hanne gesat. Dat Wäert scho goen an da gëtt et deemno méi flott. Mir souze 6 an eng hallef Stonn beieneen, fir de richtege Wee ze fannen, well mer eben alleguer zimlech iwwerrascht gi sënn. Muss een awer soen, dat mir vun Ufank un ëmmer gesot hunn, d'Regierung muss kucken, fir hir Bevëlkerung ze schützen, a wa se d'Exit-Strategie wëllt duerchféieren, da muss se am Virfeld och Léisungen hunn. Si muss d'Leit protegéieren an si huet elo deen éischte Kit erausginn. An et war ganz wichteg gewiescht, fir déi esou schnell wéi méiglech an och zäitgläich erauszebréngen. Wat elo natierlech de groussen Challenge gëtt, dat ass, wa elo erëm lues a lues d'Schoulen an d'Lafe kommen. Do muss mer zesumme mam Ministère no Léisunge sichen, déi och ëmsetzbar sënn, well dat awer ganz grouss personell an och Gebailechkeetsaschränkunge ginn. Mir hunn net méi Leit, wéi elo do sinn. Wa mer d'Klassen an zwee deelen, da bedeit dat e ganz grousse Méiopwand. Mir brauche méi Plaz. Mir mussen ganz Sécherheetsvirkéierunge komplett nei iwwerpréifen. Mir mussen och den Transport nei organiséieren, d'Cantine scolaire soll net méi funktionéieren, et sollen Ersatz-Lunchpackets kommen. Dat muss alles am Detail duerchgecheckt ginn. Do hu mer elo e Mount Zäit a mir sinn intensivst dobäi am Schaffen.